Entrevista exclusiva para el cuarto B. Desde un lugar secreto. Robert Smith. Desde el fin del mundo. Con Lucila Cetina. Lo que están a punto de escuchar en unos minutos más es esta entrevista que tuvimos la oportunidad de realizar en el lugar secreto, que después se confiesa es el estudio B del Instituto Mexicano de la Radio, el pasado 6 de septiembre, el último día de concierto en México de esta agrupación llamada The Cure. Lo que me interesaría es comentar un poco de lo que se vivía momentos antes de la llegada de Robert Smith a estas instalaciones. Como ustedes recordarán, hubo una mecánica en la que se seleccionaron a diferentes fans que vinieron a formar parte y a ser testigos de esto que se llevó a cabo por acá. Ellos fueron recogidos en una camioneta y llegaron todos juntos a las instalaciones, pasaron a ocupar sus lugares. Imagínense que estaban sentados en una especie de teatro en donde estaban con unas sillas y enfrente estaban nada más en el escenario 2 sillones y en medio una mesa, los 2 micrófonos, evidentemente un sillón para Robert Smith. La gente les queda con algo de nerviosismo, pensando en estar seguros de que no iba a haber ningún problema con la llegada de Robert Smith, que no hubiera alguna fuga de información, de que la gente pudiera enterarse dónde estaba y bueno, que pudieran llegar de repente muchísimas personas que entorpecieran esta cosa que se había planeado con mucho tiempo de anticipación. Cuando llegó Robert Smith, en efecto, se pidieron algunas cosas especiales, como era leche entera de vaca, unos vasos, y bueno, ya le trajeron después un café que no tocó. En realidad lo único que tomó fue leche. El nerviosismo que se sentía en la sala era algo muy intenso, porque los fans iban a tener la oportunidad de ver a su ídolo desde muy cerca, y por otra parte nosotros íbamos a tener la oportunidad de realizar una entrevista única con un personaje, con un ícono, y además una entrevista bastante larga de media hora, que a final de cuentas resulta poco el tiempo cuando se trata de sacar toda la información que no se le ha podido preguntar en toda una trayectoria. En fin, que lo que van a escuchar es a un Robert Smith que nos dejó impresionados por su buena manera de platicar. Es un muy buen conversador, es una persona muy penosa también, es una persona humilde. De momento, a pesar de ser todo lo que es y de lograr todo lo que ha logrado, pareciera que no le acaba de caer el 20 de lo que causa a su alrededor. Y hoy, creo, lo que van a escuchar a continuación es una persona que desnuda su corazón y habla de su familia, de su vida, de sus gustos, de sus costumbres, de sus ideales, y todo esto aquí en Órbita FM. Es una entrevista de colección, de verdad, grábenla. Entrevista exclusiva para el cuarto B. Desde un lugar secreto. Robert Smith. Desde el fin del mundo. Con Lucila Cetina. Buenas tardes, Ciudad de México, desde un lugar secreto en el día más emocionante de muchas de las vidas de los que nos encontramos aquí. Estamos a punto de recibir al señor Robert Smith de The Cure, que hoy accedió a tener este encuentro con 20 fans que se encuentran conmigo aquí sentados, y vamos a tener pues una plática, esperamos, muy fructífera, en donde podamos tratar diferentes temas de toda una trayectoria impresionante, como han sido testigos ustedes que vieron qué tan rápido se agotaron las localidades de 3 palacios de los deportes, y bueno, quienes han seguido la trayectoria desde 1976, fecha oficial en que se formó esta agrupación, que hoy por hoy pues sigue estando en uno de los mejores momentos. Y me gustaría que empezáramos a aplaudir, porque está entrando en este momento Robert Smith en este lugar secreto. Hi, Robert. Ok, bueno, después de las presentaciones de vida, nos vamos a arrancar con esta entrevista, porque como ustedes saben, media hora se va volando. So, Robert, now you know that Mexico is completely in love with you. And can you please describe me your picture, the picture that you are taking with you of these 3 days in Mexico City? It's been quite hard to take in, actually, the amount of excitement, enthusiasm and the warmth that we've encountered in Mexico. It's we knew that people liked us in Mexico, but we didn't really, nothing prepared us for how much they liked us. The last 2 nights have been fantastic. They've been the 2 best nights of the summer for me. I'm hoping that tonight will be the best one of all. Ok, bueno, le preguntamos que justamente ahora
ahora que sabe él que México está completamente enamorado de The Cure, ¿cuál es la fotografía que se va a llevar de estos días en los que he estado en México? Y nos dice pues que obviamente está muy entusiasmado, muy emocionado, porque podría definir que las pasadas 2 noches aquí en la Ciudad de México han sido lo mejor que ha tenido en la gira de verano que hizo, entonces que espera pues que esto no se termine. These questions are made by plenty fans. So, which song you wish you have written? Seriously? Yes. There are lots of songs that I wish I'd written. I mean, a lot of my favourite songs. The one that springs to my mind is Life on Mars by David Bowie, just because it means a lot to me, and I kind of grew up listening to it. It always reminds me of a really good time of my life. So, but I suspect if I'd written the song, I wouldn't feel the same about it. So, I don't know. Someone asked me this a few months ago, and I said Happy Birthday. So. Porque le preguntamos que qué canción le hubiera encantado a él haber compuesto, y nos dice, ¿serio? Y bueno, ya escucharon ustedes que nos dio una respuesta seria, que es justamente una canción de David Bowie, Life for Miles. Le trae muy buenos recuerdos, pero está seguro que si él lo hubiera compuesto, pues entonces no hubiera sido lo mismo. Que hace poco que le habían hecho esta pregunta, le había contestado que el Happy Birthday. Do you remember the very first time you heard one of your songs played on the radio? Yeah. And how did I feel? We there's a DJ in England who's actually still on the radio called John Peel, who used to and still does play a lot of music that would otherwise not be played on national radio. And he played our very first single. He played 10:15 Saturday night. We sent him the single, and he played it the same day. It was a fantastic feeling, actually. It's like I can remember sitting in my bedroom, because I listened to him every night anyway, and listening to it. And I've actually I taped it. I still got it on a cassette tape of and he introduced it, and afterwards he said sounds like a really good new band, and I was like, wow, that's okay. Le preguntamos que si se acuerda de la primera vez que escuchó alguna de sus canciones en el radio, y él recuerda que hay un locutor que de todas maneras sigue vigente, tiene su programa, que es John Peel, el legendario, y que entonces ellos le mandaron el sencillo 10:15 Saturday Night, y que esa misma noche lo tocó, que recuerda que él estaba en su cuarto cuando lo escuchó, y que fue muy emocionante, porque dijo, aquí tienen a una muy muy buena nueva banda. Entonces se quedó con cara de asombro, cuando pues obviamente se trataba de ellos. This doesn't work on radio, does it? Exactamente, dice, esta cara que puso de asombro no funciona para la radio. Okay, when did you first know that you were going to be a singer and a songwriter? Well, I first played guitar when I was 5 years old. So all my family plays musical instruments. My brothers and sisters all play, my mum and dad play. So music was always a big part of our family life. We used to play music together as a family, which is kind of cheesy, but it was nice. What kind of songs? Just kind of weird songs, actually. Sort of traditional songs, songs that are very easy. I mean, we were very young, so not the best songs in the world, actually. But I never sang in front of anyone until the very first time I got on stage, and I was 17, I think. I really hated the idea of being on stage. I was never in a school play, I was never in any kind of performance, ever. And then at the age of 17, because I was in a band, and every singer that we had, we were rehearsing for our first performance. And the singers that we had were just awful. And after 3 songs on stage, I thought I could sing better than this. So I stepped up to the mic and I just started singing. That was it. And as soon as I started, I thought, I love this. So it's what I want to do. So it's very strange, actually, but even now there's a part of me that always feels ever so slightly uncomfortable. Le preguntamos que cuál había sido la primera vez que se dio cuenta que quería ser un cantante y compositor, y nos platica, como todo un buen narrador, la verdad, que él se acuerda que desde que era muy chavito, sus papás y sus hermanos todos son de una familia musical, todos tocan instrumentos. Entonces, pues a pesar de que se reunían de una manera muy chistosa a cantar canciones juntos, le preguntamos que qué tipo de canciones. Dice que canciones pues bastante malonas, chistosonas, tradicionales, no muy buenas. Nunca cantó enfrente de nadie
hasta que estuvo enfrente del escenario. Entonces, bueno, él platica que estuvo ensayando mucho porque al principio no sentían que los sencillos fueran buenos y es extraño porque parte de él todavía cuando sale al escenario se siente muy raro cuando canta, que él siempre pensó cuando se escuchó que lo podía hacer mejor. The fan base of your band is huge and have a truly commitment with you. What's the most surprising thing a fan has done for you? That I can say on the radio, yeah. Well, people have made us lots of things over the years. I think that's the thing that amazes me the most, that when people have spent hours and hours making things, whether it be paintings or sculptures, or they've written books, or they've created albums of just, pressings or like flowers, and I mean all those kinds of things. You think of them, that they've taken the time to, because they want to give something back. I think it's really nice when that happens. It's and it's happened all down the years. It's like I've got hundreds and hundreds of things in a room at my house of like that people have given me. It's really, it's one of the best things about being in a group, when you realise that you touch people that much that they actually want to give you something back. It's really good. Bueno, le preguntamos que como es obvio tiene una legión de fans muy muy férreos que siempre han estado muy comprometidos con lo que es el grupo. Entonces, que cuál ha sido pues justamente la cosa más impresionante que han hecho por él. Y dice, bueno, no lo puedo decir por radio. Ya escucharon que hubo pues las risas, y después dice, bueno, la verdad es que a mí me impresiona mucho que todas estas personas trabajen en pinturas, en esculturas, y se tomen el tiempo para hacer algo para ti. Lo único que siento es como que necesito darles algo de vuelta. Él platica que está muy emocionado ahora que ha estado en México porque tiene su cuarto lleno de cosas que la gente le ha dado. Entonces, bueno, pues eso siempre es emocionante. The first time I saw someone that I'd signed their arm and they'd had it tattooed, that surprised me. The first time I saw that, I was a bit shocked. Que se choqueó mucho cuando vio a una primer persona que tenía tatuado un The Cure en el brazo, que eso realmente lo impresionó. Who is the first person that hear a new song composed by you? Do you have someone that helped you decide for example, the title of a song? No. We generally, as a group, we meet every 3 months or 6 months, depending on how we feel and what. I mean, in the course of a year, we'll probably meet up maybe 2 or 3 times, and we listen to what each other have been doing. So we listen to each other's demos, and I generally sit and listen to my own stuff at that point. Whenever I'm writing at home, I don't really go back and listen to what I've done. I just keep going. So I write all the time, and then when we have these meetings, we sit down in a room, we listen to each other's, and then I listen to what I've been doing as well, as if it was someone else's work, and then I kind of like make notes and decide which ones I like and which ones I don't. And the others decide which ones they like and which ones they don't, and we arrive at usually a group of songs, and then we continue on. We usually have 2 or 3 of these meetings before we make an album, so we know we've got more than enough good songs. But I don't really, I do play them to a couple of people, the demos sometimes. If I get really drunk and people come round, I put a demo and I say, what do you think of this, But it doesn't. But the next day I don't remember if they liked it or not, so it doesn't really make any difference. Ok, le preguntamos si tiene alguna persona a la que normalmente le enseñe las composiciones nuevas que tiene, o a la que le pida algún consejo para escoger algún nombre de canciones o de discos. Y nos platica que normalmente no, pero que tienen un grupo de personas que se reúnen cada 3 o 6 meses, dependiendo de qué tanto han trabajado. Él siempre se la pasa escribiendo canciones. Cuando sienten que ya tienen un material, entonces se juntan y entonces hacen como una sesión de escucha, que él pueda mostrarles lo que él ha hecho y ellos le muestren lo que han hecho, y así trabajan un poco en ver cómo pueden mejorar, escoger lo mejor, hacen este tipo de discusiones. Dice que alguna vez, cuando estaba medio borrachín, le enseñó estas composiciones a alguien así de, ay, oye, ¿qué opinas de esto? Pero que, bueno, estaba tan borrachín que al día siguiente ya no se acordaba si le habían dicho que le gustaba o que no les gustaba. Ok, how do you see yourself and the band in 10 years? I'd be very surprised if we're still playing together in 10 years. Very surprised. I would never think of looking that far forward. I mean, if you'd asked me in 1994, would I be in Mexico City playing concerts with The Cure, I would have said no. So, I don't know, but
with this kind of second go around with The Cure, with this newfound kind of, everyone's suddenly taking notice of us again, and I've decided that I'm not going to look beyond what we're doing at the moment, because otherwise I did that the last time in the late 80s and early 90s, and I was always looking ahead, and I never really enjoyed myself at the time because I was always thinking about what comes next. So this time I'm not really worried about what comes next, so I don't even know what we'll be doing in 10 weeks, never mind 10 years. Ok, bueno, nos está platicando un poco acerca de su manera de ver las cosas, de cómo no le gusta mucho ver hacia el futuro, porque finalmente pues muchas veces lo hizo y entonces no estaba disfrutando el momento, entonces que para él es mucho mejor ir haciendo las cosas como se van presentando. Si en el 94 le hubieran preguntado, hoy en 10 años te ubicas tocando en México, su respuesta hubiera sido no, pero pues ahí está la muestra de cómo él prefiere ya no pensar tan adelantado y simplemente vivir el momento, porque no sabe ni qué es lo que va a pasar en 10 semanas, mucho menos qué va a pasar en 10 años. What is for you a routine of a perfect day? Well, I'd get up very late. I go to bed usually about 5 or 6 o'clock in the morning. So I tend to get up in the afternoon on a normal day. I don't really have a perfect day. I live by the sea, so it would involve walking on the beach. At some point it would involve looking through a telescope. It would probably involve my dad's homemade beer and probably an Indian takeaway and some very loud music. And then things get hazy after that. Yeah. Ok, le preguntamos que cuál sería para él un día perfecto, y dice, bueno, que normalmente se va a la cama como a las 5 o 6 de la mañana, entonces que tendría que pues levantarse a hacer cosas, que él vive por el mar, entonces le gustaría mucho para él un día pues padre es ir a caminar por la playa, igual ver por el telescopio hacia el cielo, luego pues una escapadilla por ahí, y ya más en la noche las cosas se pondrían más locas. I didn't say anything about locust, did I? Locas, crazy? Yeah. I don't remember saying that. Go on. You've sang a song with Saffron. Is there any other person that you love to work with? There are a few people that I would like to work with, yeah. Some are more likely than others. I'm hoping very much that I'll be working with Billy Corgan on his new album that he's currently making. Yeah, there are a few people. I'd like to do something with Trent Reznor at some point. I think that would be really interesting. But again, I have these ideas of, one of the things I'm intending doing at some point is a solo album, and when I do that, I think I'll get in touch with all the people that I like, and I'll see how many are interested in doing something. Then I'll see who my true friends are. Ok, ahí le preguntamos que alguna vez trabajó con Saffron, que si le gustaría, o si hay algunas otras personas con las que le gustaría trabajar. Dice que sí, que bueno, por el momento Benny Colvin, que acaba de hacer un nuevo disco, que le encantaría trabajar con Trent Reznor, siente que ahí podrían hacer algo muy bueno, y que le pasa lo mismo que como con pensar a futuro, que alguna vez, bueno, pues él tiene la idea muy clara de que quiere hacer un disco solista y que le va a encantar trabajar e invitar a muchas personas, y que ahí va a poder ver pues justamente quiénes son sus verdaderos amigos. Do you have any plans for releasing a CD or DVD of your Mexican shows? No. No, we had this thing where there were a certain number of people who were saying like it's a very historic trip and it's very important, but I think we did the trilogy DVD a couple of years ago, and I'm not sure that what we're doing now on stage really warrants a live film. I don't know. I think there's a certain presumption in a band that, I'm probably wrong with this as I'm thinking about it. I know that I'm wrong. If we were to have filmed the Mexican shows, we probably could have made it into a DVD and we would release it and we'd sell a certain number, but it would be turning this into something more than I would like it to be. I think it's enough that we're doing these 3 shows. It's enough for me. I don't really need... I've recorded each night so far, so and we have videoed the 2 nights, but I don't think there will be a commercial release. We'll probably put something on the website just for free download of what we're doing, and I think we're filming some of tonight with a few cameras, so there'll be some record of it, but it doesn't feel right to me. Everything that I do is instinctive, and I just didn't feel that the making of making this Mexican trip into some big historic event, I think it is anyway for me. I don't really want it to be, I don't know, it's difficult to explain actually, because a lot of my decisions, when I'm pushed on them, there are often very good reasons as to why, there are very good commercial reasons as to why we should have done something with this trip, but not everything that I do is driven
But I also realise that people probably would like to have it as a memento. But I'm pretty sure that these shows would have been bootlegged, so I don't think there'd be any problem in getting hold of the... Ok, bueno, le preguntamos que si en algún momento piensa sacar en DVD o CD los shows que dio en México, y bueno, dice que no quisiera hacer algo tan histórico e importante de lo que ha pasado acá, y entonces empieza a platicar cómo es muy difícil explicar esto, porque dice que igual sería aburrido. Hace algún tiempo, unos 2-3 años, acaban de sacar pues ya un DVD, entonces siente que el hecho de poner estos shows como han sido, le haría falta algo más, no nada más como que una banda tocando ahí, que en ese caso se le haría pues un poco aburrido, a pesar de que sí acepta que han grabado los conciertos que han dado acá y también ha habido algo de video. Hoy también van a grabar otra parte, pero dice que hay cosas que hace por instinto, que no quiere hacer pues una cosa como ya comercialmente hablando aprovechada del asunto, porque sabe que hay muy buenas razones para sacarlo, que será un éxito comercial, pero que por otro lado pues no, que a él le gusta como en realidad dar más, que está seguro que va a poner algunas cosas en su página en internet para que lo puedan bajar ustedes completamente gratis. Y bueno, de todas maneras, seguramente muy pronto se va. It's a tricky one, that. It really is. It's a very, very tricky one, because I also think that probably in the back of my mind there's a lot of Cure stuff about to come out. There's because I've just remastered all the back catalogue, and there's an extras disc with every Cure album that's coming out with an extra hour of material. So there's like going to be a lot of Cure related things coming out. Also, I suppose having done the trilogy DVD and knowing how difficult it was to make it right, how much time it took me for like 5 months to get that how I wanted it, and to sound in the right way and to look the right way, and the prospect of doing that again just like two years later, it's not very appealing to me, really. I think there's a risk of there being too much Cure stuff, you know. It's never enough. Well, it is. It is. I mean, us playing the live DVD of Trilogy, I think, is so good. It's the same lineup, and it's like this, you know, all it's missing is some of the new songs. But it's a very difficult one, but I made the decision that we wouldn't film it, and so I just have to stick by it, really. It also would have turned the whole thing into such a different experience, because you'd have cameras there the whole time. It would have to be lit for a film. It would change the experience of the concert itself. And I mean, I know a lot of people do come to like Mexico, to South America, and they make a DVD because like they capitalise on the fact that people are very emotive and very responsive, and the audience is very loud, and so therefore they can go around the rest of the world and say, look, we're really popular in Mexico, you know. And I think a lot of the drive to do it is kind of that, is to prove to the rest of the world that you're a famous band, and I don't really have that desire, you know. I mean, if we wanted to make a live film in Mexico, we'd come back. Ok, think about it. So, bueno, le estábamos preguntando, bueno, él acaba complementando esta respuesta diciendo que sí, que se oye como rara la respuesta, es como extraña, porque hay cosas buenas por sacar. Él acaba de trabajar en este material Trilogy, que les llevó 5 meses hacerlo, entonces 2 años después pensar en hacerlo otra vez, todo el proceso, pues él hace como muy cansado. Además, siente que va a haber mucho material nuevo de The Cure, porque va a salir todos los discos de The Cure, más 1 hora de material extra próximamente a la venta. Entonces dice que sería demasiado, que por otro lado el hecho de filmarlo, ya llevar cámaras y todo este rollo podría afectar un poco la química y el desarrollo del concierto aquí, ¿no? Por estar pensando en que salga esto bien, o que también se quiere ver acá, o por qué la cámara no tomó esto o lo otro. Entonces que todavía tiene tiempo para pensarlo finalmente, pero que por lo pronto pues así está, no va a haber, que sería demasiado material de The Cure. A él le decimos que sí, que bueno, que nunca es suficiente. Y él platica que siente que muchas bandas que hacen esto de editar materiales que hacen en Sudamérica, en cierto sentido es por decir, ay, mira qué populares somos en México, y que para nada tampoco es su interés. Entonces, bueno, tienen material, ya pensarán en hacerlo, pero por el momento no. Who do you consider your main influence? I'm not sure that anyone influences me greatly anymore. I think when I was growing up, I was influenced by my older brother's music, which was things like Jimi Hendrix and Captain Beefheart and Cream and the kind of 60s psychedelic stuff. And then when I was about 13 years old, I discovered glam, David Bowie and T-Rex. And then when I was 16, punk happened. And I think as a musician in a band, I think that Jimi Hendrix had the most influence on me.
because I wanted to be Jimi Hendrix when I was really young. I was like 10 and I wanted to be Jimi Hendrix, and I didn't realise I couldn't be at that time. So, but I think that punk probably had the biggest influence on me in that it made me want to be in a group. It actually made me think that I could do this and I didn't have to get a proper job. So, and the glam thing with Bowie was just, that made me realise that there was something more to the world than just getting through school and you know, keeping your head down. He kind of gave me the impetus to be different when I was a teenager. But musically, I don't think that The Cure really show that many influences. I think in the last 5 years, actually, the band Mogwai have been the biggest influence on me, because I think they make the most beautiful music I've ever heard, and they've inspired me. They inspired me to do to make the Blood Flowers album. And they re-inspire me. Every time they do something, it makes me want to do something as well. Le preguntamos que quién considera que ha sido su mayor influencia, y entonces dice que ahora, hoy por hoy, no está seguro que tenga una influencia, pero que si se va para atrás, se puede acordar de cuando su hermano lo influenció, que su hermano pues ahí hacía música y también ponía artistas como obviamente Jimi Hendrix, como Captain Beefheart, descubrió después, toda la parte psicodélica, Cream, etcétera. Cuando creció un poco más, descubrió la parte del glam con David Bowie y T-Rex, y se dio cuenta a los 10 años que si hay una influencia súper fuerte para él es Jimi Hendrix. A los 10 años él quería ser Jimi Hendrix, se dio cuenta que no se podía. También platica que el punk, hablando como un movimiento en general, es una de las más grandes influencias que ha tenido, porque el punk le dio el valor para hacer un grupo como si fuera su trabajo, en lugar de tener un trabajo, digamos, común. Y el glam, además, también es una gran influencia para él, porque le dio la oportunidad de darse chance de ser diferente. La música realmente que él hace, no cree que muestre todas estas influencias que él tiene, que hoy por hoy lo más cercano que lo llena de emociones Mogwai, que incluso la música que hacen se le hace tan hermosa que puede decir que el Blood Flowers estuvo inspirado justamente en haber escuchado la música de Mogwai. When was the first time that you realized there were plenty of new bands that have a clear influence of The Cure, from The Cure? Well, down the years, there have always been bands that have not been afraid to name-check The Cure. Dinosaur Jr. did a cover version of Just Like Heaven in 1988. That was the first time I ever thought we were kind of inspiring other people, because that was all part of the start of grunge. And I remember the Pixies doing an interview around that time and saying that they really liked us, and I was really flattered. I thought they're listening to what we do, and I really loved everything that came out of that scene. I thought it was really, really cool. And there's been like bands like the Deftones. There's been a number of bands actually down the years. I think in the last couple of years it was really Ross Robinson who produced the new album, because he lives on the west coast of America. And he made me aware of the fact that there were quite a few young American bands kind of bubbling up that were all saying that they'd grown up listening to The Cure. So, and once I started to notice it, it's like when you drive a particular type of car, you see your car on the road all the time. And once I began to become aware of this sudden upsurge in interest in The Cure, it's like everywhere. Like every interview I read, every person I saw on television saying, "Yeah, I've always liked The Cure." I'm not sure I believe all of them, but it's very flattering. It's strange, because in the last sort of 2 years or 18 months, The Cure has kind of been reappraised. Like what we've done has been, we've sort of become culturally more worthwhile than we've ever been before, which I kind of take. I'm flattered by it, but I'm not kind of stupid enough to think it's real. I think that what we've done means something to me, and that's all I worry about. I don't really worry about the idea of inspiring other people to create art is a really good thing. I mean, I was inspired by Hendrix and Bowie and people like the Clash. So to feel that I'm part of that in turn, that I'm kind of continuing on that tradition, is a really good feeling. Platica un poco acerca de lo que ¿cuál fue la primera vez que se dio cuenta que estaba influenciando a nuevas bandas? Y dice que recuerda mucho la primera vez que escuchó un primer cover de Just Like Heaven. Fue la primera vez que se dio cuenta, pues ya alguien escogió esta canción para hacerle un cover, es que está pues ya un poco más interesante. Escuchó una entrevista también de los Pixies, donde los Pixies comentaban que habían sido influenciados por The Cure, que eso le hizo sentir halagado, porque él sí ha escuchado las cosas que han hecho los Pixies. Más allá de eso, también escuchó a los
los Deftones, y así que he escuchado muchas bandas que han declarado en algún momento que han sido seguidoras del trabajo de The Cure, que lo que pasa es que él se da cuenta que The Cure está en todas partes, pero que también es lo suficientemente inteligente como para no creerles a todos. En los últimos años siente que han sido reapreciados por muchas nuevas bandas, que quizá también tiene que ver con Ross Robinson, que descubrió a muchas bandas que estaban en la costa oeste, que estaban teniendo esta influencia de The Cure, que para él lo que él hace significa mucho, entonces que no hay nada más halagador que saber que está inspirando a otras personas para hacer arte, que como él fue inspirado en algún momento, eso pues es algo increíble. It's been 15 years of the release of Disintegration. What are your feelings and memories about the process of recording this album? I have very mixed emotions about Disintegration, because at the time I was in a very weird mental state, and I was approaching the age of 30, which looking back makes me laugh now how old I felt at the time. And I I had a mixture of like shock and surprise and almost anger that I'd managed to reach the age of 30, because I tried very hard at certain times, not explicitly, but I'd never dreamed that I would get to be that old. And Disintegration was essentially a record that was made out of those combination of like very different feelings. And I didn't talk to anyone when we made the album. I took a vow of silence in the studio. So I communicated by, I just used to write things down, hand people notes. I took an awful lot of acid when I was making it. It was very dark, actually, the whole experience. It was made in October and November of 1988, and it was a very, very bad winter in England that year, and it rained all the time. Just constantly rained. It was like the end of the world kind of feeling. And I didn't leave the studio for about 6 weeks. I didn't really see anyone outside of the band. It was very strange, actually. But the Disintegration tour was different, because like the Disintegration as an album was so well received, and I knew that it was a really good record. When we made it, I felt that we'd made something that was really good. So I was pleased when people responded to it, and that tour was like that was when The Cure kind of stepped up into this the rarefied atmosphere. We played stadiums and stuff, so it was our first we'd arrived at that level. And it was funny because when we started out, I was really excited by the whole thing, and by the time we'd finished the Disintegration tour, I hated everything about The Cure. I really hated it, and I think that was the first time I said that was the end of it, because I hated everyone in the group. I hated the music we made. I just hated everything. I hated being looked at all the time. I hated everything about it. But a year after that, I was all right again. And then we did the Wish album, so but it's strange. It's like whenever that happens to you, although it'd been, I'd been in a group for like 13 years, so I'd had a long time to get accustomed to the position I was in. But when things take a step that far, it is very, very difficult to remain normal, and I found myself becoming very, very abnormal, and not in a good way either. I didn't really like myself on top of everything else. But with hindsight, I mean, it was to have been part of making of that album is a really good thing, because it's one of the best things we've ever done. Le preguntamos acerca del Disintegration, justamente 15 años después de la salida de este disco, cuáles son sus sentimientos y sus memorias acerca del proceso de grabarlo. Y bueno, pues es muy emocionante lo que nos platica, porque además de todo toca las partes humanas que tiene. Dice que tenía emociones mezcladas cuando estaban haciendo este disco. Él estaba en un periodo sentimental muy, muy intenso, porque estaba a punto de cumplir los 30 años. Entonces ahí en ese momento se sentía pues muy grande, ¿no? Entonces tenía mucha fuerza para hacer el disco, hablando de estos sentimientos, y a la vez no quería hablar con nadie absolutamente. Se encerró en el estudio para hacerlo y se comunicaba con la demás gente por medio de papeles. Escribía esas cosas y ahí les enseñaba a todos más o menos lo que estaba haciendo. Durante octubre y noviembre del 88, que era cuando estaban haciendo este disco, aparte de todo había un clima terrible. Él cuenta que estaba lloviendo muchísimo, que parecía el fin del mundo, que él en el fondo sabía que Disintegration era un disco pues muy bueno y que estaba halagado de que la gente estaba respondiendo a él, pero acabaron haciendo una gira presentándolo en muchísimos estadios, y entonces eso también fue muy extremo, porque a la vez de que estaba contento del nivel que habían alcanzado, por otro lado odiaba todo lo que tenía que ver con The Cure. Al final fue la primera vez que dijo que ya no había más, que se acababa. Pero bueno, ahora voltea y ve que ya lleva 30 años en el grupo y que ser una persona normal
mantenerse normal en la medida de lo posible, pues le costó mucho trabajo, porque hubo pues muchos sentimientos mezclados. Robert Smith from The Cure is now an icon, and you are. But do you think that Robert Smith, you know, is a character that has a band and it's quite different from the real Robert Smith, the boy who was born in April? The real Robert Smith. I don't think that there's two of me. I don't think I've gone that mad. I think that what I do in the band, what I do as a singer and as a musician, as a songwriter, is an extension of who I am. But I don't. The opening song on the new album, Lost, is essentially about this. It's that I don't really know who I am, actually, and I've never met anyone that does know who they are. I think that my sense of self is different depending on what I'm doing. Like when I'm at home and I'm sitting outside and I'm reading a book and it's a beautiful day, I have a completely different sense of self than when the moment I'm about to set foot on stage tonight and sing to people. So I don't think there is a real me. You know, it's like they're all facets of like of who I am, but I'm not really sure if there is one part of it that's like better or worse or more real or less real than another. It's I mean, what I do is a kind of extraordinary thing. It is weird in certain respects, but I don't think it's changed me actually that much as I thought it would. Because I don't live a life outside of this. I don't kind of go to showbiz parties and I don't have showbiz friends. So I don't really live the life that a lot of people in my position do live. I don't have staff. I don't have people looking after me. I do everything myself. So nothing's really changed in the 25 years I've been doing this, apart from, you know, more people know who I am. That's the weird part, is that I meet people who are complete strangers, but they know who I am. And that's the one part of it that is sometimes still difficult. But apart from that, it's like there's no reason for doing this, I don't think. There's no reason for it to change you, really, unless you want it to. I mean, I still go out at home with some of the same people I went to school with, so but I always have to buy the drinks. So. Bueno, esta es una pregunta muy buena porque además creo que pone muy claro cómo él se siente. Le preguntamos acerca de que ahora que él es como Robert Smith, como un ícono, si en realidad hay como un personaje que es el Robert Smith del grupo y por otro lado un verdadero, entre comillas, Robert Smith que nació en abril, ¿no? Ese chico que nació en abril. Y él habla acerca de que no cree que haya dos Robert Smiths o más, que lo que hace en la banda es una extensión de lo que él es normalmente, que hay una canción en el nuevo disco que se llama Lost, que básicamente habla de que él no sabe quién es y que tiene un sentido de ser él diferente a lo que es lo demás. Obviamente el Robert Smith que se sienta en un sillón a leer un libro y ver un hermoso día no es el mismo Robert Smith que se presenta en un escenario, aunque a la vez sí lo es. Lo que hace es extraordinario y raro, pero dice que a pesar de que han pasado pues 30 años, 25 años, él no siente que haya cambiado. No tiene una vida aparte en donde realmente salga con amigos de la farándula y todo este rollo. Finalmente tampoco tiene tanta gente que le ayude para hacer cosas, que él sigue haciendo todo él mismo. Y que lo más extraño de todo es que la gente que está afuera sí conoce lo que es él y él mismo pues como que todavía no sabe todavía quién es. Dice que todavía se ve con los amigos con los que estudió primaria y que bueno, pues ahí se andan peleando por ver quién es el que dispara los tragos. I mean, this is the weirdest thing that I've done since I've been here. Yeah. This would drive you mad. If you had to do this every day, you'd go crazy, wouldn't you? Well, I mean, I would. I mean, if I'm singing, I can understand why people are watching, like I'm doing something, but sitting in a chair just answering questions about Robert Smith it's pretty bizarre. Bueno, complementa una parte de su trabajo que dice que es bien raro porque cuando se sube al escenario y sale a cantar, pues eso es lo que él hace, pero que realmente lo que es raro es que hoy esté sentado aquí en este sillón contestando preguntas, porque normalmente pues eso no es algo que haga. What are you listening right now besides Mogwai? What's in your iPod? Do you have an iPod? Do you listen to music? Yeah, I do. Well, the Curiosa Festival that we just finished in North America had 10 other bands on the bill, which I picked. And they're just 10 of the bands. There's a lot of really good new bands around at the moment. But those 10, Interpol, Rapture, Cooper Temple Claws, Scarling, Thursday, Muse, Head Automatica, Aftermar, Cursive, they're all fantastic on stage. And there are at least another 10 that I could have picked as well. So it's I still really love listening to music. That's why I'm not really right for my age. Most people my age don't listen to as much music as I do, or they turn it down quietly and talk over it, you know. But
Yeah, I do. I'm always searching for something to make me kind of jump out of my skin. Bueno, nos menciona muchas de las bandas que él oye. Dice que, bueno, como menciona 10, fácil pudo haber escogido otras 10. Pero bueno, más o menos menciona Interpol, Rapture, Scarling Muse, Cursive, Thursday. Yeah. Que oye a otros, que como les comentaba, pudo haber escogido a otros entre los que escucha, que es vacío porque mucha gente de su edad, está seguro, no oye toda la música que él sí oye. Entonces que la verdad sí se siente como una persona que le guste estar escuchando música. This is one of the tough questions. Yeah, okay. Which song is the I thought it was one? going to be mathematics or something. No. Which song is the one that really, from the bottom of your heart, makes you feel more proud? Just one Cure song. Very tough. Well, it would be different if you asked me in 5 minutes, but the one that springs into my head, because we've done it for the last 2 nights and we haven't played it before all summer, is Blood Flowers, actually, because we haven't played it since the 2000 tour. But because we didn't come here in 2000, we decided that we'd play a couple of songs from Blood Flowers. And playing the song Blood Flowers, particularly yesterday night, I'm just really proud of it. And normally I would say Faith, because that's the song that's always meant something to me. But I realised singing yesterday at Blood Flowers, there's a huge amount of genuine emotion in the song. It's really kind of like quite difficult. I actually found it very difficult to sing yesterday. Bueno, le dijimos que le íbamos a hacer la pregunta más difícil. Nos dice, con que no sean matemáticas, todo está bien. Les damos la pregunta de que si tuviera que escoger así desde el fondo de su corazón la canción que lo hace sentir más orgulloso, ¿cuál sería? Entonces dice que bueno, que si es una pregunta difícil, no será la misma respuesta la que daría en 5 minutos. Pero si tuviera que escoger hoy, será la de Blood Flowers, porque la tocaron ayer y justamente no la tocaban desde la gira que hicieron en el 2000. Encontró una canción como con muchos sentimientos que le costó incluso hasta trabajo cantar, y que bueno, pues de esa canción. Y luego dice, bueno, también siempre he mencionado Faith, que es una canción que significa mucho para mí, pero en Blood Flowers ahora encontré como una emoción muy, muy particular. When was the last time you heard one of your albums complete? And which album? Well, all of them, because I've just been remastering them all, so that's an easy question. Because I've been doing it, and so I've listened to on the back of the box set, the B-sides collection, but I decided that it would be like I pushed the record company to remaster the whole catalogue, because the first albums sound terrible on CD at the moment. They're really badly transferred. So particularly the first 4 albums have benefited. Like Pornography sounds fantastic now. The remastered version when it comes out after Christmas. That one, and the first album sounds really, really good as well. In fact, the first 4 sound really good. I'm really pleased with the way they've turned out. But it was strange listening back to them. It didn't remind me. I mean, I feel like I've been on a very long journey, and I was doing it just before we started in the summer. Yeah, it's quite. I got quite sort of sad, actually, quite wistful, melancholic listening back, thinking this is my life I'm listening to. It's kind of strange. It is like rereading old diaries, listening to whole albums at a time. I very, very rarely do it otherwise. The only one I ever listen to normally is Pornography, actually. When I get very upset about something, I put it on very loud, and I remember how I felt when I made it. Okay, le preguntamos que cuál es el disco ¿cuándo fue la última vez que se sentó a escuchar uno de sus discos completo y qué disco era? Y bueno, dice, actualmente pues como está en la gira y todo esto rollo, tiene que escuchar el nuevo muy seguido, pero que recuerda que el box set ha sido un momento que se ha escuchado también repetitivamente, y que aunque quisiera escuchar a veces sus primeros discos que se oyen muy mal ya en CD, entonces que se va a tener que esperar hasta después de diciembre que salgan con un mejor sonido. Antes del verano, cuando escucha los discos se pone muy melancólico y triste porque es su vida la que está oyendo, y entonces dice, es como si me pusiera a leer mis diarios. Normalmente cuando se enoja muchísimo escucha el Pornography. Robert Smith, this is a dream come true, truly, yeah. for all the people here and all the people that's listening to this interview. So we, with a big applause, want to thank you, saying yes for being here today. Thank you very much. Thank you all very much. Entrevista exclusiva para el Cuarto B. Desde un lugar secreto. Robert Smith. Desde el fin del mundo. Con Lucila Cetina.